Today we get like 10 tickets to give out. 10 tickets to give out so that you go fit go follow Solid Star go watch movie. Watch a movie. Which day be the movie so? Now on the 6th of next month. 6th of next month. Yes, sir. Okay. Papa, I go just ask you simple question. You go need to send the answer come on top our SMS 32355, 32355. Na there you go send am come. 32355. Tell me, the first question wey I go ask, I go pick three winners. Three winners na I go pick. Tell me the name of the person wey produce that song, Baby Jollof, wey him sing with Tiwa Savage. Three winners na I go pick for this number one question. Tell me the name of the person wey produce this song, Baby Jollof, wey we dey talk by Solid Star. As you dey send the answer, 32355, send your name and then your surname. Send your name, your surname. Of course, we go see your phone number. We go fit pick the first three people wey go send am in, wey go get am. And then opportunity also dey for you to follow Solid Star snap photo that day too. All of una go follow am groove. All right, just send am to me. Na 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 na. Na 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 na. Send am to me. Okay, so babe, make me and you come discuss Baby Jollof. I no go ask the obvious questions wey I wan ask. But where una for shoot that the video? Na for Satellite. Shoot the video for Satellite Town. I swear down. That place, eh? You know, Clarence now, when dem dey look for location, dem dey look for the ones wey, Wey, yes, you know. So the guy dey work, I don't know the way they think. He know well. Yeah. But you know say somebody send me one question. Dem ask me say, when Solid Star, when you go cut your dada? Terry G don cut him own. Terry G don cut him dada. Terry G don cut him dada. Recently. I see some of him new pictures dem wey him dey post for Instagram. You no get dada again. So dem come dey ask say, when you go cut your dada? Yeah, I no really cut my dada for now. This one wey dey your head. The other places wey dada dey go. The other regions wey dada dey. You no cut the dada for those areas. All right, so I still dey wait for una to send the answers. Just listen to the song. Tell me who produced that song. 32355. Na there you go send your answers come to. I dey wait for am, for you to send am in. Na na na. Make dem send am. Ah, be this wey we dey hear this micro 20 minutes. Okay, but then, Solid Star, people don dey ask this question. Yeah, before we talk again, make I just quickly give the people dem wey answer the question correctly. The first person na Gift Ajabo. Gift Ajabo, your number na 0812, na im start am. Wetin come end am na 332. Gift Ajabo, congratulations. You answer the question. And then another person na Kemi Darams. Kemi Darams, your number na 0811, wetin end am na 371. Kemi Darams, you too, you get the answer. Then the last person na Amaka George. Amaka George, your number na 07038, wetin end am na 125. Okay? All right, congratulations. The person wey produce that song na Mastercraft. Na him produce this song. Mastercraft, na him produce the song. Congratulobia to una wey get these answers. Then the next question wey I go ask before me and Solid Star begin talk now. The next question wey I just wan ask now, who direct the musical video? Check online, you go see am, the musical video. Who direct the musical video? Who direct the musical video? Quickly. The song wey Solid Star and wetin be her name, Tiwa Savage do. Okay, quickly, Solid Star, people don dey ask this question. Make una send the answers to 32355, 32355. No forget to write your name and your surname. Who direct the musical video wey we dey talk about? You go watch am online, you go see am. Just tell me quickly, when the album dey drop? Because e come be like say all of una now na just to dey produce single, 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 single. Na wetin I wan dey do now like this, because, you know, the album ish, you know, the kind money wey marketers dey drop no be wetin we dey expect, you understand? So the singles dey pay us pass. So for now, na just the singles and, you know, videos, each tracks, and you no understand. So na that one na im better pass. Na that one sure pass. But then anyway, you no go rule out the fact say your fans go still wan hear album later. Exactly. I fit do like a mixtape or something. Later, later. Yeah, later, later. But now you no dey think am. Na just single, single. So far, how many singles you don drop so far now? And so far now, I don drop off the album, shey? Yeah. My Body and Baby Jollof. And we negotiate. That's like three. Three singles so far. Okay. Three singles so far. Before I know now, dem don begin compile album for me. Abi, the thing go just plenty. But then the producers wey don, this one na Mastercraft. Na Mastercraft, yeah. Who do Baby Jollof? Baby Jollof na Mastercraft do am. Then My Body na Orbit. Orbit. Producer, yeah. It's my producer. Yeah. Yes, the song enter. The song enter well well. But then I go just ask you, which other artists dem we dey look up to say Solid Star go follow work later? Right now, I feel say I don dey done with Nigerian collabos, you know. So I dey wish to extend my, you know, my brand outside Africa, you know, apart from Nigeria. So right now, I dey work on international collabos. International collabos. Exactly. International collabos na im Solid Star say im dey work on now. So we go dey hear am dey work with some people later later. Abeg, that guy, that Tanzania guy follow. Wetin, Diamond? Diamond dey now. I like that guy. I like that guy. Okay, the next question wey I ask, say, tell me who produced the song for the musical video, who direct am. I don get how many people so far? I don get plenty people, but na three I go also pick for this one. And then the first person name wey dey here, where am? The first person, Afolabi Oluwafemi. Afolabi Oluwafemi, your number starts with 081. Uh-oh, the thing dey move very fast too. Make una no send again, make una no send again. I don get winner. 08181 come end with 851. Okay, the next person wey answer the thing na Usman Baba. Usman Baba, your number na 07053. Wetin come end am na 558. And then the third person na Fumi Ayoniyi. Fumi Ayoniyi. Na im be the third person wey get am. So the three of una too, na una complete the three people wey we wan give free tickets to fit follow Solid Star. Which date again? On the 6th of next month. 6th of next month to go follow am, go watch movie. All right. And then the last question wey I go ask, the same thing, send am come 32355, 32355. The last question wey I go ask you, if you watch that musical well well, tell me the first cloth for the first scene wey dem show Solid Star, wetin be the color of the shirt wey im wear? The cloth wey im wear, the color of that shirt, that first scene as dem first show us, eh? The first scene wey you go see Solid Star. Tell me the color of shirt wey Solid Star wear for that video. You got to watch that video for you to fit answer that question. You got to watch the video to fit answer the question. Tell me the color of the cloth wey Solid Star wear. Okay. And then Solid, e come be like say the Konto beat and all those things wan begin dey come back now. You don't understand now. I expect all those Ajegunle boys now to come outside from nowhere. Yes, because na their beat. Na Ajegunle people get that beat. As in, Konto now don take over the industry, so no shaking. And anyhow, they don carry enter my area. Your area, you sef. The thing come dey too much, you understand? E come dey too much. You know, every single anybody wan drop na Konto, and collabos, many collabos I don do na Konto. So I just say I wan stop am, do something else. No, but you no think say na so e be now. When one particular style of music come begin reign, na that beat na im go dey for a long time too. Na so, you no think say na so? Yeah, the next single I dey drop too sef na Konto like that. Konto? So, but after that one, I just need to do something else. All right, so I dey with Solid Star inside the studio, and then he don do plenty collabos with plenty people. Na the names dem you dey find? He don do plenty collabos with plenty people, young guys dem and all of them. Wetin we dey expect apart from this? Na Baby Jollof dey on board now. Na Baby Jollof we dey talk about. Yes. Yeah. Okay. And then any other thing about Baby Jollof? You don shoot the musical video. Why you no do dancing competition? And see say na wetin everybody dey do. Why you no do dancing competition? Yeah, we go do a competition, but e no go be dancing competition because that dancing competition na just normal thing wey everybody dey do. Okay. Do you understand? So we go do a different thing apart from dancing competition. Okay. Yeah. Una don hear am, we go do a different thing apart from dancing competition. So make you just follow Solid Star up to fit find out more informate on top things dem wey concern am. And then my last set of question wey I don ask, I ask una say wetin be the cloth, the color of the shirt for the first scene wey dem show Solid Star. Tell me the color of the shirt. This one say na black. Dem say na black be the color of the shirt. This one even say, "Give me options." Some people no get work. I say make you go watch the video, make you come answer me. Okay, I don see plenty people wey don dey send me the correct answers. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Three people too na I go pick for this particular one. Thank you so much. You mean say you specifically watch am. This one say na black and white na you wear. Okay, Adedamola Badmus, you get the answer. You talk say he was shirtless. Him speak am for English. Shirtless. Na English be that. That means to say he no wear cloth. He no wear cloth. Adedamola Badmus. Okay. And then the next person too wey answer the question say he did not wear any cloth, just short trouser and white boxer. He no come write him name. Sorry, sorry, sorry. I no see your name, so sorry. No shirt. Anari George Will talk say Anari George Will. Thank you so much. The second person, Anari George Will. Thank you so, so much. Solid Star go contact you now. Where una go meet am to collect the ticket. Anari George Will. Thank you, thank you. And then the last person wey dey here, David Hussein. He say him no wear cloth. Na pidgin he write there. Him no wear cloth. David Hussein. He say him no wear cloth. Na the last person be that. David Hussein. Write their phone numbers, no make mistake o. All right, so Solid Star, I know say some of your fans dem wey dey there go wan hook up with you. I no know whether you go fit just quickly just drop your social media contact and all the et cetera dem for them. Okay, yes. So if you follow me up on Twitter at official Solid Star Isoko, I mean, then Isoko boy. Na I no bother to ask you say where you come from and all those things. Isoko. Na Isoko now, we know now. Okay. Only say we just gone lost for Lagos. You good now. You don't understand. Yeah, then Instagram official Solid Star Joshua Iniezo on Facebook. So just hit me up anytime, man. Okay, just hit up Solid Star. Make una follow yarn together there. Thank you so, so much, Solid. Say you waka come. We'll give you the names of people dem wey win. Thank you so, so much. Those of una wey enter for am. Solid Star go contact una to fit give una ticket to fit go follow am hang for this particular one. Make una no go anywhere. Wan buy some things for shade, and then I go fit give una the informate wey concern Omoni Oboli, the person wey she pick finally. Ah! Morning. How's it? You want him on TV?